thlalang bantuk a si timi kan hong pawhnak a si. Kan i lawm. Bible ca kan rel cawh ko lai. Jeim a ngan pakhat a hme 22 in 25 tiang. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. Hallelujah. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawl biatling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a nungmi na bia kan chim tikah Thiang Thlarau nangmah lawnglawng nih na chim khawhmi bia a si caah tuchun zong kei zong na dongkuar ah ka hmang ṭhan law na bia cu nangmah lila nih luanter law keimah chimtu ca zongah siseh ngaitu lamhlat lamnai in a theitu ka u ka nau hna ca zongah siseh Thlarau lei thluachuahnak a kan petu ah cang hram ko seh tiah thla ka cam i na biakam bantukin na canter lai thluachuah na kan pek lai ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Pathian bia cu thlalang bantuk a si ti hi a si. Tuzing ah thlalang ai bimi nan kut thlir hnik u zaangfahnak tein. Ah, si. A sullam nan theih tuk cang. Ca cun hi hi sullam a nei bakmi si. Pathian bia Khrihfa na si paohpaoh, Khrihfa kan si paohpaoh ahcun Pathian bia kan i bih peng, kan i zoh peng. Biatak tein kan nunnak kha kan taat peng a hau. Khoika hmanh ah i taat khawh si lo, khoika hmanh ah chiah khawh si lo. Khoika hmun hmanh ah chiah khawh si lo. Pathian bia na thlalang chung lawnglawng ah khan. Kha, pastor pa. E kha. Um rih tuah, um rih tuah. Ko ni pa zeitin? Ya, thlalang kong da van chim ti. Oh. Acha. Hey. Acha. Zia, zeitin thlen a si tu hi? Zia zeitin thatu le. Emergency ma um. Ah. Zeide. Tha van van zoh ta hna nik van zoh ta hna nik. Ache. Nan hmu maw hi? Ah, Koniel pa hi zeitin dak um rua e? Khoi ka van piah lai mu, ka van hmuh sak lai. Hi ka thei ve bak lo khi zoh hmanh khi. Hi hi thlalang timi cu si cu hi hi. Khi van i zoh hmanh thlalang ah khin na cal hna khi zeitin thla um? Rak nom ko te hi. Ache. Nan inn ah thlalang nan nei maw? Thlalang kan nei ko. Ai ce. Nan nei ko na na van i zoh lo. Ace. A poi ve thlalang nei bak i i zoh lo cu khi kha van i zoh man hi. Tikhining khin maw pulpit cungah baya serem ngai na kai khawh hnga zeitin dah na van ruah ning si? Thlalang bi ta lo in cun pulpit cung kai he rak si kho lo he. A si bak he, si bak. Rak i check ta hau. Oh, va van i check nik zei zei chen. A hnawm mi lawng te rak si ko hi. Hi. Oh, kha na thian tuk ning khi zoh hmanh khi na cal hna dawh tleu nawn te hong um cang hi oh ye zoh hmanh si mei oh mak tuk si hi. Ka style mo. Ah, style bak te hi. A mak kho tuk si hi. Oh, thlalang thlalang that ning ci si cu. Cu lo cun na lo hnga ka oh tu Sofia pa nih dawh lai pinan thlah le nga a mak tuk cang cu hi. Pastor pa, sorry bak si thlalang thlalang ka rak bih lo cu sorry bak si. Ah, si. Eh, sia ngaihthiam cia na si ko nang cu. Kan i lawm. Eh, amen. Kan pa kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia na thlalang a si. Tuzing ah kutthlirmi tampi nan um i kutthlirmi nih thlalang nan i bih le bih lo awk khi a ṭha hrimhrim lo. Zeicahtiah cun kan cal ah zeital ai bel maw, kan biang ah zeital a um maw, cun kan muisam hi zeidah a lawh, kan angki hrukmi hi zeidah a lawh timi kha vialte thlalang lo in cu a si kho lo. Cun thlalang a bih huam lomi hmanh nih zeidah kan zoh? Kan hawinu kan hawipa tal nih khah kai rem maw, ka necktie hna i ṭha maw, zeitindah um ti tal cu kan i chim, kan i ruah. Le cucu Mirang nih obvious an ti i chim hau lo khi a si. Chim hau lo thil khi a rak si. Cu bantuk tein cun zumtu hna nangmah le keimah nih nifa tein chim hau loin kan i bihnak ding cu Pathian bia hi si. Hallelujah. Hi Pathian bia hi taksa i khika lawng i bih i Pathian bia ṭhalang taktak i nai bih ṭung lo ahcun pakpalawng taktak a si. Thlarau lei ah hin zei pipa kan si rih lo. Thlarau lei ah hin kan der pah rih. Thlarau lei ah kar kan hlan a hau. Pathian bia kan thlalang i kai bih lo ahcun Pathian bia ah hin ka der tuk. Pathian bia ka der ahcun zumtu ka dirhmun ah hin ka der ngaingai ti kha kan i theih ve a herhmi si. Kutthlir ka uan ngai le tuzing ah Pathian bia ai bihmi nan kutthlir hnik u. Thim bak kan van ti tu hi. E zia kan tlawm ngaimi a lo e. Tuzing ai bih lomi bak ah kai bih bak lo sorry si a timi nan kutthlir hnik u. Ah Sofia pa hmaan van thla ta hna hi. Kan i lawm. Nihin hi na nunnak ka nunnak Bawipa nih a kan zuah rih. Hallelujah. Caan ṭha kan hmuh rih caah nihin thokin nunnak a kan hrawm chung tiang Bawipa Pathian bia thlalang kan i bih peng lai. Thlarau lei kan thlalang cu Pathian bia a si caah hi Pathian bia chungah hin daithlang lo tein daithlang lo tein biatak tein kan i bih zungzal lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan i bih tikah hmanthlak khi nan hei tuah cio i Facebook a neimi pawl hna cu hmanthlak khi kan hei tar tawn cio nan tar tawn cio le nan style lonak khi nan tar huam bak lo. Kan style bik nak ti kan van i zoh i kanmah le kanmah hmanh a si hme maw ti tluk i kan van style nak khi mu khi khi kan tar. Na thawhka i zeihmanh ṭamh lo i na um lio i na hmanthlak khi zeitik hmanh na tar bal lo. Asinain reality timi biatak cu na thawhka i thlalang nai bihmi na hmanthlak pi khi si samthur nawn pi na um i hmaichia nawn pi na um i na mang hna ka mang hna chiat chin chap ahcun lungrethei nawn i kan hong ummi kan muisam khi kan taktak cu rak si. Hmanthlak timi hmanthlak sawhsawh in khin zeitik hmanh ah nangmah na sining taktak khi a langhter lo. Style cem kan style cemnak kan sining nizan ah sa he te he puai kan tuah le puai puai tuah i a rami vialte kha nan style ning kha tuak hmanh u. Nan thuam thil vialte biakinn hmanh in nan i hruk bal lomi dakaw nan van i hruk viar cu style taktak in. Kan nu bu chairman hmanh kha a mak tuk ko zelo mei. Amah um lo hngan te a kong van ceih ta ning lo. Kha khat bantuk te kha kan reality kan sining taktak cu a rak si lo. Kan sining taktak, na sining taktak, ka sining taktak a theitu cu X-ray bantuk kha si. X-ray bantuk Pathian bia hi si. Hallelujah. Na zawtnak taktak, na zawt na fahnak taktak, na zawt na fahnak taktak cu hmanthlak ti sawhsawh i an in thlakmi a khin si lo. X-ray ti bantuk, MRI ti bantukin a chunglei vialte an thlak dih hnu i a langmi kha kan sining taktak, zawt le fahnak kongah kan sining taktak a langhtertu kha rak si. Cu bantuk tein cun thlarau lei ah kan nunnak dihlak a kan langhtertu kan sining vialte cu Pathian bia hi si. Hallelujah. Pakhatnak ah Pathian bia na van bih le cangka in Pathian bia na bih le cangka in misual na si kha an hmuhter zungzal lai. Hallelujah. Pathian bia na rel i misual na si nai hngalh lo ahcun a buai taktak lai. Zeicah Pathian bia nih Genesis in Biathlam tiang misual kong kha a kan chimh hmasat. Misual timi hi misual hna hi oh zeitindah an tluk i zeitindah misual an hong can i zei bantuk dirhmun dah an si, sualnak an van ton tikah zeidah an kal lai, zeitin dah an um lai timi te kha fiang tein a kan langhtertu a si. Profet Isaiah sinah Pathian bia a rat tikah cun a sualnak kha ai hmu. Mithur mihnawm ka si ti kha ai fiang. Peter sinah Bawi Jesuh Khrih rat tikah cun Bawipa kei cu misual ka si hong ka kal tak ko tiah amah le mah kha ai hngalmi a si. Nang le kei zong Pathian bia kan zoh tikah Pathian bia kan rel tikah hin misual misual ka si kha kan i hngal zungzal lai. Misual kan si kan i hngalhmi hi a sunglawi tuk i sullam zong a nei tuk. Nangmah le keimah caah siloin Pathian caah Pathian caah sunglawi tuk. Misual ka si ti na van i hngalhmi khi Pathian caah sunglawi tuk. Hallelujah. Zeicah tiah cun na sining ka sining taktak ai hngal hi teh ti khi vancung kan Pa nih a thei i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thei i Thiang Thlarau nih a theih tikah aye hi nu hi misual ka si ti ai hngal cang hi, misual ka si ti ai hngal cang hi, misual pa ka si, misual nu ka si ti ai hngal cang hi ti an van i hngalh kan van i hngalh tikah hin Bawipa ai lawm si. Sihmanhsehlaw pahnihnak ah cu misual kan van i hngalh le cangka in khamh haumi kan si zong kha kan i hngal chih. Hallelujah. Pathian bia van ka zul tau. Pathian bia ka thlalang chungah kai bih cangka in misual ka si a ka hngalhter. Khamh hau ka si a ka hngalhter. Hallelujah. Misual na si kha an hngalhter a ka hngalhter i khamh haumi kan si zong kha kan hauhter. Zeicah? Rom ngan paruk hme 23 ahcun zeiti thi sual man cu thihnak a si. Van ka zul tau. Sual man cu thihnak a si. Kan dilan chim tuah usih. Sual man cu thihnak a si. Misual nih a ngeihmi cu sual kha si le kha sualnak i a man taktak cu takhat te na kal peng na kal peng na kal peng ahcun voi thong khat zong na theih cangmi cu zeidah a si? Thihnak a si ti si ko. A poi tawnnak cu voi thong khat zong kan theih cangmi bia kha kan nunpi duh lo. Misual, ka sual peng ahcun ti ning te kom peng ahcun ka thi rimrim lai timi kha Pathian bia nih a kan chim ko nain zeihmanh ah kan rel lo. Kan theih, kan theih, hi ka lei kan theih, hi ka lei a chuak, hi ka lei kan theih, hi ka lei a chuak. Zeitindah cu misual cu a luat lai, cu misual cu zeitindah um lai? Khamh, khamh a hau timi Pathian bia thlalang nih an fianter a ka fiantermi kha a biapi taktakmi a si. Hallelujah. Johan a ngan pakhat hme 12 na zoh tikah, Johan a ngan pathum a hme 16 na zoh tikah, Pathian Fapa Jesuh Khrih na van zumh cangka in zungzal nunnak na ngeih zia le Pathian fa ah an canter zia kha fiang tuk in a lang. Vawleicung chawleva kawlnak ah kha kong kha an in chim lai lo. Vawleicung i fimthiamnak na kawlnak kha kong kha an in chim lai lo. Vawleicung i heh tiah rian kan ṭuannak kha kong kha an in chim lai lo. Misual na si i khamh na hau i Jesuh na zumh cangka in khamh na si cang hi aw, Pathian fa na si cang hi aw tiah an in tinak hmun cu hi ka Pathian bia lawnglawng hin si. Hallelujah. Zeitluk hmanh in na inn ṭha seh, na lo ṭha seh, na chawva ṭha seh, na rian ṭha seh, fim law, thiam law, hngal ko hmanh law, Pathian bia taktak ah nai bih lo ahcun na sining taktak, ka sining taktak kha a kan chim kho lo. Pathian bia nih cun zeiti misual na si, kham na hau. Jesuh Khrih na zumh ahcun Pathian fa nai cang. Zing zungzal nunnak na ngei. Sual ngei thiammi na si. Thiang Thlarau a comi na si ti kha a kan fianter. Hallelujah. Cu dirhmun te cu dawhawh Pathian bia na thlalang i nai bih tikah khan cu Pathian bia nih cun aan chimh cu. Aan chimh, aan chimh, a kan chimh, a kan chimh, a kan chimh. Kan sining taktak kha a kan chimh i kan sining taktak kha kan nun ah Thiang Thlarau nih a langhter chin lengmang. Hallelujah. Kan theih peng ding cu Calvary tlang tiang na phanh hlan paoh kha Eden dum nunzia nih a kan uk ti kha kan theih hau. Cu Eden diam nunzia cu zeitik hmanh ah na cawng bal lo nain na thiam. Lihchim kan kan cawng bal lo nain kan thiam dih. Zer kong kan thiam dih. Ṭhatlo kong kan thiam dih. Kha vialte kha Calvary tlang na phat hlan lo na zia ka zia rak si. Sihmanhsehlaw Calvary tlang in Jesuh Khrih khamhnak kan van co tikah cun kha zia zaka khan mithar zia a lut. Hallelujah. Cu mithar zia cu na cawn peng ve hau. Mithar zia cu Calvary tlang lawng ai thokmi si caah na cawn peng ka cawn peng a hau. Cacun ka pa ti zong hin na cawn lo cun na thiam hrimhrim lai lo. Oh, thlacam zong ah khin ka pa hallelujah ti na au kha na practice peng lo ahcun na thiam hrimhrim lai lo. Pathian bia hrimhrim zong hi a rel sawhsawh na rel cun na thiam hrim na thei hrimhrim lai lo. Na bai hat lai, na chungah nai chiah lai, na thluak ah nai rawn lai, na thinlung ah na tehter lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Motor na mawngh zongah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Rian na ṭuan zongah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Ca ca na chim zongah, ca na cawn zongah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng tiah na au lengmang, na au lengmang tikah khan Thiang Thlarau nih na nun ah khan aan tehter chin lengmang lai. Hallelujah. Cucaah cun hi Pathian bia thlalang nai bihmi kha Jeim nih a kan chimhmi cu phan pahnih si. Nan i bih ko e ti, nan i bih ko, nan i bih ko mu. Asinain zei ka lo ti ai hngal lomi na si ahcun pakpalawng si ti. Hika hin in kaiter hna ning law thlalang ah nan i bih hnga. Na kal ngai hika hin tahchunhnak blessing pa hi interview tuah ning law kha zei thla nai hmu blessing pa hei ti ning law a chim khawh ngai ahcun ṭha tein ai bih tinak si cu. A chim khawh huha lo ai zei hme ka law zei zeitin hme kum kha ka cal kha zeitin hme si kha ka muisam kha zeitin hme si kha. Intelligent pawl nih sungthoh pawl nih in hal hna sehlaw na muisam hi chim hnik in ti hna sehlaw a chim thiam lomi kan tam kho men tu ahhin. Van i ruat saset hmanh u, van in van i halter cio hmanh u, na muisam hi zei thla law hei ti sehlaw, na cal hi zei thla law, na hnar hi zei thla law, na biang zeitin thla um, na mit hi zeitin thla um, mit kau lei man a si maw, mit bi lei hei ti bantuk mu. Khakha ca va ol deuh cu nak hmanh in zeiti tein khin dak na um ti bantuk phun na khakha thlalang Jeim nih kan chimmi cu thlalang nai bih tikah tin nai bih sawh le na va kal le zei ka lo ti na philh ahcun ti a poi taktak a ti cu. Ṭha tein ai zoh ko ti, ṭha tein ai zoh ko sihmanhsehlaw cu ṭha te ai zohmi cu ṭha tein hika interview tuah tikah ṭha te a chim khawh bantuk tein khan nan chim a hau ti. Amen. Pathian bia zong hi na rel i ti Jeim nih Pathian bia na rel le mu rel sawhsawh si le tuzing ah chapter pahra ka rel na ti le pakhat te man chim nik tiah pakhat hmanh chim khawh lo. He torin na va rel ko le asinain pakhat hmanh nai chingchiah ti lo. Cunak in cun ti pakhat te kha rel law Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu si. Salm 23 hme pakhat. Bawipa cu tuukhal bantuk na kal le na kal zongah na, na zoh buin khan na rel le Bawipa cu tuukhal bantukin a si. Bawipa cu tuukhal bantukin a si. Bawipa cu ka tuukhal a si. Bawipa cu tuukhal bantuk a ka zohkhenhtu a si. Motor na mong lio zong na va chim khawhmi, ca na cawn lio zong na va chim khawhmi kha Jeim nih a kan chimh duhnak cu si. Cuti te i a nungmi Pathian bia ai bihmi cu a ti. Bawipa nih thluachuah a pek hna ti. Hallelujah. Bawipa an cungah ai lawm, Bawipa an cungah ai lawm, Bawipa nih thluachuah a pek hna i Bawipa sinah khan lunglawmhnak an nei. Bawipa nih a lawmhpimi hna fanu fapa an si caah kha fanu fapa hna nun cu Bawipa duh ning in a ṭhang cuahmah ti kha a kan chimh duhmi si u la na. Pathian bia biakinn ah kan rel lengmang mi a ṭha tuk. Ani minung lei kap in ani khua ai keih rua lo tiah kan ruah thawh ṭhan hna khin a thihnak a chuahnak kong hna kan va phanh caan cu kan rel men ko lai. A chuahnak kong hna khan vailamtah a thihnak kong hna kan rel men ko lai. Bawipa nih ai keih keih lo kha a biapi a chia lo. A nungmi a bia, a biakinn ah na rel lengmang mi kha Bawipa ai lawm. Hallelujah. Bawipa sunparnak co ko seh, kan kut beng to si Bawipa sinah. Cucaah cun biakinn chung i a bia kan rel lengmang mi hi sullam a nei tuk. Bible ca van i ken u ti zong kan hau ti lo hi aw si lo mei. Aw zarhkhatnak na philh le na hawinu na hawipa nih an van in an van in hrawm ṭukṭak bantuk cun i hrawm taktak zong cu a ṭha hoi lo na van hmu bantuk hmu lo bantuk in na rel le nai chir tuk le a hmaizarh ahcun a hmasatnak ah Bible ca na van chiahmi hrim hi Bawipa rianṭuannak si cu hallelujah. Vei thong khat ma Bawipa he chatia pastor pawl ka fak in Bible ca nan i ken maw kut thlir u cu kha ti a hau ti lo. Bawipa nih an hruai hna cu hallelujah. A bia nih a kan hruaimi si cu hi hi mi tampi nih an i cawn ve cang. Anmah ca zong kan i cawn, kan ca kan kong zong an i cawn ve. Bible ca a cheu cu chawnghlang rel kan ka khin kan pai sol khi ka i tar piak hrimhrim khi do thathutnak pakhat si ve cu kan theih ding cu. Oh nai rin tuk le khi ka an tar piak mi lawng nai rin le zeihmanh kan si lo. Na relmi ka relmi tham cu khi ka tar piak mi tham cu kan philh ko mi cu kan philh ko mi cu a fiang tuk cu. Hi ka na relmi nangmah Bible ca te na lut cung i na van chiahmi na van i kenmi te na zal chungah ṭhinglo te na van chiahmi te na van rel i na van rin pahmi cu a sunglawi tukmi si. Hallelujah. Pathian bia thuk deuh thuk deuh thuk deuh i kan kalmi kha a rak biapi tuk i cucaah cun Pathian bia kha thlalang ah Jeim nih thukpi in na pil i ti nai bih i nai bih ning te i a nungmi cu Pathian nih thluachuah pek hna ti. Hallelujah. Cucu Kolos a ngan pathum he pahra, Korin kuat nih a ngan pathum he 18 ah a timi cu zei ruangah dah Pathian bia kan i bih i Pathian bia kan van i bihmi nih zeidah a kan ṭhatter ti ahcun kha kha sining vialte kha thlalang bantuk i kan i bihnak nih khan a kan thar chuahter i ti a kan thar chuahter i amah lo chin lengmang in a kan sersiam e ti. Hallelujah. Jesuh Khrih lo chin lengmang in a kan sersiam i cucu chunglei in i sersiamnak kha a si zungzal i chunglei in nikhat hnu nikhat in a kan sersiamnak kha a hriamnam ṭha bik cu hi Pathian bianung hi a si ti. Hallelujah. Pathian bianung hi Bawipa nih a bia hi ai tlak i Thiang Thlarau nih a bia kha hriamnam ah a ser i a bia ai ciahmi, a bia biatak a chuahmi, a bia hehchet tiah thlalang bantuk i ai bih pengmi cu Thiang Thlarau nih khan na nunnak ka nunnak ah khan khuaruahhar in rian a ṭuan si. Cu rian a ṭuanmi a muru cu zeidah a si? Jesuh Khrih lo chin lengmang in a kan sersiammi kha si. Hallelujah! CBC Khrihfabu kan dihlak in nizan nakin nihin ah Jesuh Khrih muisam kan lawh dingmi hi Bawipa a kan duhpiak cemmi si. Ministry tampi kan nei men ko lai. Inn le lo tampi Bawipa nih a kan thluachuah men ko lai. A phunphun in program tampi a kan pek men ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa ai lawmh bikmi a muru cu zeidah a si? A bia i ai ciah i amah lo chin lengmang i ai tharchuahmi kha ai lawmh bikmi cu a si. Hallelujah. Bawipa na nunnak ka nunnak i ai lawmh bikmi cu na van i zoh le cangka in Jesuh Khrih lei nai tharchuahnak kha a rak si. Jesuh Khrih lei amah muisam keng i kan i tharchuahnak, kan i tharchuah chin lengmang nak kha Bawipa nih a kan zoh duhmi si. Zeicah i tharchuah lo ahcun na muisam pi lawng dawh tang cu, na mihlun pi lawng kha dawh tang cu, mithar ka si na timi kha mithar nan si a kan timi kha nai zumh ti lo le na zia cu nun hlun zia, na, na, na sining cu nun hlun zia, na mui na sam cu nun hlun dirhmun lawng kha a rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa bia na van i cuah i a bia ning tein mithar ka si na van ti i Pathian fa ka si na van ti i aan ti ning te i hehchat tiah Pathian sinah na au tikah khan Thiang Thlarau nih amah muisam kengah a kan ser chin lengmang. Hallelujah! Amah muisam kengah a kan ser chin lengmang. Bawipa nih sunparnak co sehlaw Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Thil pathum kan ton lengmangmi Pathian bia thlalang in ai bih tikah thil pathum keimah zong ka tei pah lengmang nak nangmah zong na tei chin lengmang nak ding thil pathum. Pakhatnak, thinphang thinphannak a ngei zungzalmi kan si. Tuzing na rat lai a thinphangmi nan um men lai. Nizan hrawng a thinphangmi nan um men lai. Nizan zan hrawng ah a thinphangmi nan um men lai. Atu na ṭhut pah cuahmah zong ah hin zeitimaw zeitimaw hin thinphannak a um men lai. Watchman nih nih cun thinphannak cu kan puṭhing Satan inn ka king a si ti. Innka aan kinghnak a si ti. Baibal ca nih fiang tuk in a kan chimh. Hihi Satan thil a si ti kha a kan chimh. Cucaah cun Baibal chungah hin scholar pawl nih kan chimmi cu na thinphang hlah timi hi voi 300 le voi 60 le voi nga a um e an ti. Tuak hmanh law ai tong sualmi a si kho men nain Pathian khuakhan si lai ti ka zumhmi cu kum khat ah hin ni zet dah um cu thang deuh in ni 300 le ni 65 um. Zing fate khi na thinphang hlah tiah Pathian bia nih a kan chimh duhnak si. Hallelujah. Pathian bia thlalang ah na van i bih le cangka hin na thin a phang, thinphannak inn ka king na theih le cangka in u le nau hna, hi hnu zongah, nihin zongah, atu caan zongah hin, atu in pumh na chuah pah zongah hin thinphannak inn ka king na theih le cangka in Pathian bia thlalang ah nai bih lai e, na thinphang hlah timi na hmuh zungzal ko lai. Hallelujah. Isaiah 41 9 10 vanhrang deng khin ka ran ka van in ratpi ti. Hallelujah. Lamhlat pi in ka van an ratpi hna. Laimi pawl, Chinmi pawl, khika khuate vang nau i ummi pawl, lamhlat pi in ka van in ratpi hna. Nannih cu kan hrawh hna lai lo, kan thimmi hna nan si. Zeidah a nol rih? Na thinphang hlah. Hallelujah. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah, kaan ṭhawnter lai i kaan bawmh lai, kaan huhphenh lai i kaan khamh lai. Isaiah 41 9 10. Thinphannak na neih le cangka in kha Bible caang kha na zoh peng lai. Hallelujah. Thinphannak na nih innkaan king le cangka in Isaiah 41 9 10 na zoh peng lai. Nai chingchuah khawh i nai chingchiah khawh i na baihat khawh ahcun a ṭha chinchin. Isaiah 43 1. Israel nangmah an sertu Bawipa nih hitin a ti: Na thinphang hlah. Hallelujah. Isaiah 43 1. An sertu Pathian nih, an sertu, a kan sertu Pathian nih ti, na thinphang hlah. Na thinphang hlah. Van le vawlei sertu, zeizong vialte a ser khotu, zeizong vialte nangmah le keimah zong a kan ser i thluachuah a kan petu pa nih na thinphang hlah tiah cun a zei cu dah kan ni kan vai thawh lengmang i kan thin a phan lengmang na khakha thlalang ah biatak tein i biu kan dinak kha si. Nangmah cu na min in kaan auh. Hallelujah. Bawipa nih hin ka min in a ka auh. Bawipa nih hin ka min in a ka auh. Van ka zul to. Thang deuh in. Van nan pawngkam van chim tuah hna u. Bawipa ka min in a ka auh van ti u. Bawipa nih kan fianter ko seh. Zeicah a min in, na min in, ka min in kan auhmi si. Atu i a ṭhumi vialte hi pastor zong nih nan min kan in thei dih lo men hna lai. Sorry ngai si. Nan innpa nan chakthlang zong nih an theih lomi hna an um men lai. Mah khuami hrawnghrang maw, pawngkam naih deuh maw, rianṭuan hawi maw kha cu kan i thei kho men. Kan dihlak in kan i thei lo kho men. Sihmanhsehlaw kan min tein a kan theitu pa a um. Hallelujah. Cu pa cu kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. A cu te nih cun aan sertu pa cu Pathian nih cun na min tein an auh e ti. Khoika dah an auh? Van hram deng in an auh e ti. Tithuk na tan tikah ti cu tithuk nan tan lai lo tiah a kan chim bal lo cu. Kan nunnak lamthluan ah hin tithuk na tan lai a kan ti. Cuti na tan tik tu tu ahcun kaan umpi lai i harnak na tong lai lo tiah a kan ti bal lo. Harnak na ton sual tikah a inmi kha harnak nih khan aan tei lai lo a ti. Zeicahtiah cun a kan sertu pa, kan min i a kan autu pa nih khan a kan dirkamh caah a si. Hallelujah. John a ngan 16 hme 33 thum ah zei ti? Vulei nih hin harnak an pek hna lai. Van ka zul tau, vulei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u. Vulei cu ka tei cang. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vulei nih harnak an pek hna lai ti. Hi ka na nunnak ka nunnak ah hin harnak cu kan ton ko lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u ti, phang hlah u ti. Zeicah vulei a teitu taktak cu keimah ka si ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a biakam khoika dah a chiah? Sianginn ah maw na va hmuh, rianṭuannak ah maw na va hmuh, cu bia cu a si lo. Pathian bia na thlalang chungah khan na hmuhmi a si. Cu thlalang chung nai bih tikah cu bia cu na theih i nangmah caah a si khawh chungin Bawipa nih thluachuah an pekmi a si. Pahnihnak, minung kan nunnak ah hin ngaihthiamnak hi a biapi tuk. Ngaihthiamnak. Zeicahtiah cun Pathian Fapa Jesuh Khrih cunglei i a rat tikah a tuah hmasa bikmi cu nangmah le keimah ngaihthiam kha a si. Cucu amah nih a tuah i amah ca lawngah maw si tiah cun cu ngaihthiamnak nun Jesuh Khrih a comi hna nangmah le keimah ca zongah cawng ve hna seh ti kan duh caah a si. Efesa a ngan pali hme 32 ah pakhat le pakhat lungsi lonak nan neih tikah, pakhat le pakhat ingpuannak nan neih tikah i ngaithiam u a ti. Zeicah? Pathian nih Jesuh Khrih in aan ngaihthiam ve caah si ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I theihthiamnak, i ngaihthiamnak timi hi a herh tuk. Nu le va karlak zongah a herh tuk, innchungkhar zongah a herh tuk, a bu rianṭuannak zongah a herh tuk. Minung pahnih na umnak paoh ahcun a herh tuk. Mino rianṭuannak zongah, nubu rianṭuannak zongah, department kip le ministry kip le committee kip rian kan ṭuannak zongah, a ngan in siseh, a hme in siseh, ram le miphun timi ram ngan pipi rianṭuannak zongah, thil hme tete nu le va karlak tiang zongah i theihthiamnak le i ngaihthiamnak a muru si. Cucu khoika dah kan hmu? Kan i si tahchunhnak ah bia kan i el. Khoika dah na kal? Na kuttum maw na hman? Na bia na ka maw na hman? Na bia ṭha ṭha, na bia dawh dawh, na bia thiam thiam maw na chuah? Khakha maw nang i na phisinnak? Khakha maw nangmah nih a lam na kawlnak? A si lo. Zumtu nangmah le keimah cu hika thlalang ah hin i bi u ti. Hallelujah. Biakunu ah hin bia kan i el tawn. A herh lomi ah hin a thin a tawi tawn tiah ka ruah. A herh lomi ah hin a thin na thin a tawi tuk tiah a ka ruah caan tampi ve cu. Capo aw sawn i kan chimmi zong khi a caan caan ah cu i siknak a chuak mei. Khi lio ah a muru bik i ka cawnmi cu hi bia hi si. Amen. Kolos a ngan pathum 13 ah ka tek. Kolos a ngan pathum a hme 13 ah kai bih. Efesa a ngan pali a hme 32 ah kai bih. Hallelujah. Bawipa ai lawm le zinglei tiang zong ka thinhang nain chun nitlak a hang kho ti lo. Bawipa bia nih ṭuanvo a lak cu. Hallelujah. Kanmah bantuk cu nan si pah cio ko lai cu, a fiang pah ko cu. Minung lei kap i phisin na timh paoh ahcun pakpalawng si ko lai u le nau hna. Kan thlalang cu hi si lai. Amen. Kan thlalang cu van ti u. Pathian bia si lai. Hallelujah. Pathian bia i bih lengmang. Pathian bia nai bih lai. Pathian bia kai bih ve lai. Damnak cu amah ta si. Zeicah kan thlalang taktak zumtu hna kan thlalang taktak cu kha pei si cu. Rianṭuantu hna zong cu ṭhiamṭhiam. Kei zong Pathian dawtnak in CBC USA hna rianṭuantu part time in ka um i meeting kan tuah i kan lung ei khah lo ning meeting kan tuah i kan lung khah lo ning pakhat le pakhat kan ṭhutti kan ruahnak ei khah lo ning kan vision zong ei khah lo ning a cheu ni ni chuah lei in ti lio a cheu ni ni tlak lei kan hoih lio te hna thil tam tuk kha a um. Kha cio kha nan si lai, nanmah le nan pawngkam cio le nan sining cio in kha vialte ah khan Pathian bia i bih hi a biapi taktak si. Hallelujah. Pathian bia nih hin a kan bihter. Bawi Jesuh Khrih nih ruahnak ai khat lo bakmi minung 12 a sawm hna le a cheu cu ngatlai ngatlaih kong lawng a thiammi, a cheu cu ngunkhuai kholh lawng a thiammi, a cheu cu jealous timi ram le miphun kong lawng a tuaktanmi, a cheu cu phaisa duh em em mi, a phunphun ai khat lomi bak kha a van fonh hna le ṭha tein tuak hmanh u, kum thum chung Bawipa nih minung 12 a hruai ning hna khi va zoh ve hmanh u law khuaruahhar tak si. A si taktak hna lo cu. Sihmanhsehlaw an si khawh chung, a si khawh chung tein a cawnpiak pengmi hna. Sina donghnak ah Judah Iskariot hna cu lo daih, ah hi pa zulh phu lo a ti ko rua teh, a lo ko khah. Asinain ka chim duhnak cu le nau hna kha vialte chungah stop, full stop in a um ahcun pakpalawng si. Bawipa nih zeidah si? Cawng u a kan ti. A bia hin cawng u a kan ti. A bia hin zoh u law, a bia hin nihin kan bia cun ka thlalang ah hin i zoh u law zeiset thla na herh timi kha na hmuh ko lai a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathumnak ah Pathian bia i kan i bih tikah Salm 139, 23, 24 nangmah hrimhrim le keimah hrimhrim kha kai bih peng nai bih peng a hau. Salm 139, 23, 24 nihin thawk in kan bai hat dih ding ah Bawipa min kan sawm hna. Van i ṭial hram u, 139. Zaangfahnak cunglei nih na duh le van kan ṭial piak u law. Salm 139, 23 le 24 nan van ka zul ta lai zaangfahnak in. Maw Pathian, ka pur cikcek law ka lungthin hi hngal ko. Ka hneksak law ka ruahnak hi hmu ko. Ka chungah hlenthawinak um sual hnga maw? A um sual ahcun ka hmuhpiak law zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nangmah ca keimah ca thluachuah pe seh. Zingfate in hi bia hi chim u le nau. Na hmaika i a hmaika biakṭheng na hun tikah hi bia hi chim peng. Nihin hi ka pa hong ka hmuh. Nihin hi hong ka pur cikcek. Nihin hi ka ruahnak hi hmu, ka duhnak hi hmu, ka zeizong te hi hmu law Bawipa ka chungah hin hlenthawinak um sual maw? Ziar ngeihnak um sual maw? Ṭhatlonak um sual maw? Porhlawtnak um sual maw? Kha vialte um sual ahcun hong ka hmuh piak law zungzal hmunmi ah hong ka hruai. Hallelujah. Ule nau na cu ti Bawipa bia nai bih tikah sual phuan ding a um ahcun an hmuhter lai. Hallelujah. Sual phuan ding a um ahcun an hmuhter lai. Biakam co ding a um ahcun an hmuhter lai. Ziaza thlen awk an fial duhmi um ahcun an fial lai. A nawl zulh awk a chimmi um ahcun an chimh lai. Zohchun awk le zulh awk a um ahcun an zohchunter lai i an zulhter lai. Thlacam chih dingmi a um ahcun an camter chih lai. Palnak hrial ding a um ahcun an hrialter lai. Hallelujah. Bawipa bia fiang tein cak ngai in nai bih tikah kha vialte kha a kan hmuhsak si. Biatak a kan chimhmi um ahcun a biathli a kan theihter chin lengmang lai. Bawipa sinah lawmhnak chim ding um ahcun an chimter chin lengmang lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Johan nih zeitindah ti? Johan a ngan 13 a hme 17. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Pathian bia kan thlalang ah kan i bih hrimhrim a herh timi biatak hi na hngalh cang a ti. Na tuah taktak ahcun a ti. Na hngalh a hngalh lawng hngalh si loin nifate na nunnak ah nai bih taktak ahcun a ti. Zeitluk in dek nan i lawmh lai. Hallelujah. Pathian bia cu thlalang thlarau ram kan thlalang a si. Nihin thawk in hin felfai tein i bih tuah u sih. Cucu nihin kan thawngṭha si kan dihlak caah Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.